daitworangko Isol chu·sokatgen. Indiba iako an·ching uina, an·ching namarangko miksonga Isoloni dongengon, nama chanchianirang Isoloni dongengon, an·chingna on·gimin duty-rangko, responsibility-rangko, ba dakna nanggnirangko an·ching chu·sokatjaode, an·ching Isolni an·ching daksogimin program-o progress ong·na, chu·sokraroangna, doroangna, aro chu·sokani re·angna gita an·ching man·jawa. Uni gimin, iako sakantian gisik ra·na, an·chingni dakna nanggnikode, an·chingan dakna nanggen. An·chingni ka·na nanggnikode, an·chingan ka·na gita nanggen. Unosa Isol an·tangni dakgni ka·gni kamrangko an·chingo chu·sokraroatgen. An·ching a·bachenga odhai 8 pod 22-niko niode, indakgipa seaniko nika. A·a dongenga dipetna, ine agana. A·a dongenga dipetna. Ge·ani aro ra·ani, sina aro ding·a, wachi aro arak, sal aro wal, iarang chonjawa, ine agana. Iako maina aganata inaba donga. Iara a·gilsakni re·ani gimin agangipasa inaba donga. Indiba ianiko an·ching skie ra·na gita man·a. A·a dongenga dipetna. Ge·ani aro ra·ani. Isol agane donmanaha. Ia a·a dongenga dipetnade, ge·giparang kamtangko ka·e ge·na nanggen. Unosa ra·gen, mo? Nang·o a·a dongoba? Nang·o bari bagan dongoba? Na·a nang·ni duty-ko, nang·ni daitwoko, na·a ge·aniko, gamaniko na·a dakjaode, nang·ni a·ao chajawa. Unode na·a ra·na man·jawa. Mo? A·a dongenga dipetna, ge·giparang ge·gen. Aro ge·ani kri ra·gen. Iara an·chingni daitwoko miksonga. An·ching dakna nanggniko miksongenga. An·ching okgimikchake bi·naba donga. An·ching Isolo ja·sku dipane bi·naba donga. Angni a·ao na·a an·tangan mirangko chaatbo, mo? Baganrangko ong·katbo, ine an·ching bi·naba donga. Indiba na·a an·tangan ua a·palona re·ange gamjaode, bitchil galjaode, aro ge·jaode, ua a·palo an·ching okgimikchake bi·oba, an·ching ja·sku dipane salang wala an·ching bi·e dongoba, Isolde nang·ni a·palo mirangko prot, prot, prot chaatemingna nang·na nange on·jawa. Mo? Ide law of nature donga. Naturally ong·gipako Isol donaha. An·chingni daitwoko an·ching ka·na gita nanggen. Mo? Sina aro ding·a, iarangko chonjawa, ine agana. Iakoba anga nike aganatna namnika, ma·siatna man·a gita. Dingkareo an·ching maiko dakna nanga, ida an·chingni duty. Dingkareo an·ching dingkarini ganding chindingrangko gana. Singkare sokbanasengon an·ching gombol leprangko, jacketrangko, jutarangko an·ching tarisamsoa. Iara an·chingni kam mo. Singkare ong·oba na·a jacketkon bresojaode, singkare ong·baengoba na·a gombolkon ra·sojaode, singkare ong·baengoba na·a singkarini gimin tarisojaode, na·a til·pile bon·aigen mo. Dingdingrangko ding·atbo, anga ding·na sikenga inonba, na·a ding·jawa. Nang·ni kamsade jacket breani, nang·ni kamsa gombol ra·ani, nang·ni kamsa singkareo mai dakgipa dress-ko an·ching tarina gita nanga. Uni gimin season-rang re·anggen, chong·motan karirang bilsirang re·anggen. A·a dongenga dipetna ong·na nanggipa salba walba re·bae dongaigen, dingkari singkariba re·bae dongaigen, ia gimikan re·bae dongaigen, uano an·ching bak man·paenga. Walo an·ching mai dakna nanga, tusina nanga, neng·takna nanga, ina an·chingni kam. Mo, salo an·ching mai dakna nanga, chakatna nanga, aro je kamrang donga, uno an·ching ong·katna nanga, iade an·chingni kam. Ian dakanio Isol an·ching baksa kam ka·pagen. An·tangni an·chingna chanchisamsoanirangko, an·tangni an·chingna namgipa miksonganirangko, an·chingni ja·ku de·anirang baksasa Isolara chu·sokatgen. Uni gimin arate dongaigipa na·a ong·ode, na·a chu·sokjawa. An·chingni kamrangko an·ching chanchikotemingna dike dakna nanggen, dike ka·na nanggen ine plan ka·e, an·ching tarisamsoanirangko an·ching chu·sokatna ja·ku de·jaode, an·ching mamung saloba chu·sokgipa ong·na gita man·jawa. Uni giminsa, a·a dongenga dipete, sal aro wal, sina aro ding·a, wachi aro arak, aro iarang chonjawa. Ge·ani aro ra·ani, iarang chonjawa ingipako nikgen. Aro Matthew odhai 5 pod 45-niko an·ching nigenchim ong·ode, Isolara Jisu Kriston indine agana, Pagipani gimin, salgio donggipa Pa, papirangna aro toromirangna apsan salko naata, papirangna aro toromirangna apsan mikkako waata, ine agana. General blessing-ni gimin agangipa ong·a. General blessing. Pilakna apsan patina Isolni skani donga, aro Isol mikka ong·e dongja ine agangipa ong·a. Iani miksonganiba ning·tuani donga mo. Uni miksonganira apsan dake Isolara papirangna aro toromirangna salko nabataiana. Toromirangna dingtang salko naate papirangna dingtang naate dakjana. Mikka waatani ong·ode, Isolara toromirangnaba, papirangnaba apsan mikkangko waata. Papirangni a·paloba chi nangenga ong·ode mikka gakdapaigen. Toromirangni a·paloba chi nangenga ong·ode mikka gakdapaigen. Indiba iasan, ua mikka gakmitingo, toromi kam ka·ma ka·ja, papi kam ka·ma ka·rikja, uade paltangtangni kam ong·gen. Papi man·gen bongchipe kam ka·e hal game chirangko dim·e simsaka ong·ode, toromi mande jaktime donga ong·ode, papi mandeni a·palon mi silbaaigen. Ma·siengaba mo, toromi Isolo bi·e donggipani mi a·palode, chinaba simsakja, gamnaba simsakja. Isolo bi·ari dongaia ong·ode, silbaajawa. Nutode, mikkade gimikni apsan watengana. Iba nang·ni kamo pangchake na·a silrorogen. Chadamberangni Isolni concern donga. Chadamberangni Isolni miksongani donga. Mitam chadamberang bongchipe dakenga, tangdoanggen. Mitam chadamberang arate dakenga, tang·onrikgen. Sawa sawa aratenga, ode na·a ja·man chakriktelaigen. Rimino chadambe dongenggiparang sal nabaenga, papirangna toromirangna, mikka wabaenga, papirangna toromirangna. Iba an·tangtangni kamtangko an·ching ka·rikode, an·ching tangdogen aro silrorogen. Amen, ine agana man·genma? An·ching 2 Ezekiel 29 pod 18-niko nigenchim ong·ode, chionik salsoani dongja, uano manderang gimaa ingipako nikamo. English-ni nigenchim ong·ode, "Where there is no vision, the people perish," ine agangipako nika. Jeonik samsoani dongja, uno manderang gimaa. An·chingni janggi tanganiora, da·o anga iano ong·engon, knalniko niksamsona nanggipa ong·a. Ian an·chingni janggi tangani. Da·o an·ching iano bebe ra·enga, an·ching niksamsoani salgiko man·gen. Aro man·nasengako niksamsoenga. Ijip a·songo Moseni Israel manderangna na·simangko rimongkatna angko watataha, aro na·simangko anga ku·rachakgimin a·aona rimanggen ine aganon Ijip a·songo ong·mitingon bako niksamsoatenga bisongara? Kananko, mo. Sokkugijagipa, nikkugijagipa bisongde niksamsoatengaha. Mental picture donga. Chong·motan gisiko noksa niksoani donga. Aro ua noksa niksogipanasa an·chingara tarianggen. Indiba niksamsoani dongjaode, an·ching jebasi re·branga mandeara. An·ching jechiba re·angaigen, jekoba dakangaigen. Success-ba ong·janaba donga. Maina dakbingbange rogipa gita an·chingara ong·gen. Unigimin an·chingo maiba mikkangchina sakanti chadamberangon niksamsoani dongna gita nanggen. Ma·sina man·a gita aganatgenchim ong·ode, da·o na·simang bilsi 16, 17, saoba 18, saoba 20, ba una agreba batnaba donga, kominaba donga. Da·o ian dakgipa bilsirango ong·mitingon, na·simang ambino bilsi bang·ao, na·simangni chu·sokgniko da·o niksamsona nanggen. Saobarangni da·o doctor ka·na, poraina M ka·engnaba donga, saobade engineer ong·naba donga, saobade lecturer ong·na M ka·engnaba donga, ba saobade dal·gipa businessman, dal·gipa badingchiwalgipa ong·naba M ka·engnaba donga. Ba saobade angaba saksa skigipa ong·na gita an·tangko on·gen, tarigen, aro Isol namnikode angko skiprakgipa ong·atchina ine Isolnaba on·kangnaba donga. Saoba missionary ong·naba chanchie dongengnaba donga. Da·oni niksamsogipako somai changsao chu·sokatna man·a. Indiba indaka niksamsoani nang·o dongjaode, na·a re·branggipa gita ong·gen. Chu·sokjawa. Gimaninaba sokna man·aiana. Unigiminsa niksamsoani grigipa biapode, ba niksamsoani grigipa manderangde, bon·chong nikaia, gimaaia, target-ona, ba miksongsoatona sokna man·ja, maina miksongsoakon donjani gimin, ine mingna miksongani ong·a. Da·o, Josepni janggi tanganiko an·ching niatnasenga. Josepni janggi tanganira aiao inmana, anga iako study ka·e nie, bini janggi tangani, chadambe ong·e janggi tangani gimin, aiao inmana. An·ching Josepni jumang nikani gimin, ukon vision gita, goal gita, aim gita donatna man·gen. Iko an·ching A·bachengo odhai 17-niko poraia nika, anga poraiatjawa. Josepara uni tusimitingo, iade tusimitingo nikgipa jumangsane, vision ong·ja. Chong·motan Isolni mesokgipa maiba nikani ong·ja. Tusimitingo Isol bina jumangko on·ahana. Dream, ine agana, dream. Dream, jumangko on·aha. Aro bini tusimitingo nikgipa jumangara, uni adatangrangni metal ba galne kagiparang uni kagimin galnena tubangmako nikana. Aro bia iako adatangrangna aganaha. Anga indaka jumangko nika. An·ching bakrao galnerangko kaengachim ba metalrangko kaengachim. Uno miting na·simangni galne ba metalrangara angni galnena tubamtoka, ine aganaha. Adatangrang iana ka·onangna a·bachengaha. Indiba Josepde gisiktango chanchie dongenga. Ia jumangde maiba chu·soknachigipa jumang. Isol angna maiba niksamsoaniko on·aha. Ia chu·sokgen ine bini gisik ka·tongode rabitkamani donga. Aro changsap ia jumang niktaiahana. Iako a·bachengode 17-o an·ching nikaigen. Odhai 37-o an·ching nikaigen. Aro changsap jumang niktaiahana. Aro jumangara sal, ja aro aski rongchisa Josepna tubamako nikahana. Aro pagipana uko aganaha. Aratangna aganaha. Unon pagipako man·engdataha. An·ching a·bachengode odhai 37 pod 10-ko poraiode nikgen. Pagipako indatahana. Ha, nang·ni jumang nikara mai? Anga, aro nang·ni ma·gipa, aro nang·ni adatangrang, ba nang·ni ba·rimarang nang·na tubamgenma? Inemingna Jakobara man·engana. Indiba Jakob gisiktango rakkie donahani sia uno. Ia bi·sade maiba ong·nasenganaki ine pagipa chanchie dona dongana. Pagipa man·enggenchim ong·omangba. Salara Jakobko miksonga, jajongara ma·gipako miksonga, aski rongchisa tubamgipara ba·rima sakchisani una changsao tubamnasianiko miksongsoa. Da·o Josep iako mai dake ong·gen uija ne? Mai dake ia chu·sokgen, ukode biaba clear ong·ede, rongga ronggade, indaka bilsion dake ong·gen inede biaba uiade uisoja. Indiba bia uko gisiko dona. Bia ua jumangko dona. Anga maiabade ong·nasenga, aro Isol angko chu·sokaniona, aro indakgipa gadangona angko ra·donasenga ingipa chanchianide Josepo donga. Uni giminsa Josep ring·kingkinga Isolko. Ua dreamko, ua visionko, ua aimko chu·sokatna gita ua namen Isolko ring·kingkingaha. Aro bia bang·a dukrangko bia chakchengna gita nangaha. Uni gimin iakoba uibo, nang·ni niksamsogipa jumangona soknade, nang·ni niksamsogipa aim ba target ka·enggipa, jeona na·a ong·na sikenga, unona soknade ramram man·ja. Duk chakchengna nanga. Sastro duk chakagri, maha maha indakgipa gadangona sokna man·ako sea dongja. Niam Gitcham gimikkoba am·e nibo, Niam Gital gimiknikoba am·e nibo, dukgri success ong·aniko sea dongja. Isolna rasongko on·a, anga an·tangko skipragipa ong·gen ineba chanchisoa dongja, ramramgipa mande ong·a, angade, theologianba beben ong·ja, darangchiba re·angen uchi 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 dake jagni jagittam jabri jabonga training ra·gipaba ong·de ong·ja. Indiba anga okrumu chake bi·a, ja·sku dipana, wal·gimik gimik sastrorangko poraia. Aro manderangni mitchianiko, a·rikaniko, ma·sisitaniko, chonnikanirangko, jegalanirangko man·a. Anga indake ong·gen ine chanchisoja. Isolni kattarangko Garo Hills gimikchi, Assam area jechi jechi, anga chanchisogipa biapchi re·ange aganna nanggen ine anga chanchisoani dongja. Indiba iako anga ja·mano uiaha. Mai dake, Isol angko tarie noroaniko uiaha. Manderang angni ku·patchina man·ako nikaha. Indiba ia dakgipa gadangona duk chakgija sokbana man·ja. Angni dutyko anga ka·na nangaha. Aro mitchiani jatchio chakchikna nangaha. Aro bang·a dukrangko, bang·a singgetanirangko, bang·a ma·sietanirangko, bang·a discourage ong·ani gisikrang basakoba na·aba mandeni gita ua gimikko Isolo pangchake, Jisuo pangchake re·rorobaesa anga, o, Isolara ia dukrangko angna watataniara, iako chagrongna on·aniara angko skignasa. Jedakode anga sakgipinrangni dukrangko uigimale, aro indake ong·e success ong·na man·a ine anga uina man·gen, ine anga uina man·aha. Uni giminsa, an·chingni janggi tanganio duk gride success ong·ani, chu·sokani re·baja. Anga darang chadamberangkoba matnangna ino aganjaenga chonnikna. Da·ororoni bang·a chadamberangan easy life-ko am·a. Struggle ka·na sikja, kosto chakna sikja, neng·e ja·ku de·angemina ua miksonggipa biapona sokangna sikja. Indiba, nengrae success ong·aniko am·a. Nengrae chu·sokgipa ong·na gita sika. Aro an·ching easy life ine agana. Nengrae janggi tange an·chingni a·gilsakko matchotangna gita sika. Indiba iako uibo, Isolko bebe ra·giparangde, Jisuko ja·rikgiparangde, easy life-o janggi tangna man·ja. Jisu jedake duk chakaha, ua gitan an·chingba Jisuko ja·rikgipa, Jisuni ja·kolko re·giparangde, dukni ja·kolrangko re·esa, ua chu·sokaniona re·anggen. Josepba iako chagrongaha. Anga point adita mingko aganatna gita namnikenga. Jensalo ua jumangko nikaha, aro ua jumangko nokni manderangna aganaha. Nokoni manderang uko ma·sichakjana gita a·bachengaha. Mitchiaha, iako na·simang a·bachenga odhai 37, pod 9 aro 11-ko niode nikna gita man·gen. Noktangni manderangchi ma·sil setaniko man·chengaha, mitchianiko man·chengaha. Adatangrang uko nina sikjaha, uming golpona sikjaha, uming a·dingna sikjaha. Aro uko chanchiatbo, noko baitang Josepko adatangrang neglect ka·enggen. Iakode Sastrode, dakgipaba Josepko nike dakaha, dakgimino Josepko nike dakaha ine sea ne. Indiba iako uiatbo. Adatangrang uko namnikjahana, Sastron sea. Aro iani gimin uko mitchiahana, Sastron sea. Aro salanti janggi taio Josepko baditang nina sikjaenggen. Aro maiba kattarangko rang·ting ka·tingba aganenggen. Mo, Josepkode, mane namnikjaenga jokona. Uni gimin an·chingni janggi tanganio basakobade noktangni manderang ma·sichakgijaniba re·baanaba donga ne. Iakoba chanchibo. Noktangni manderangoniba nang·ko ma·sichakjanaba donga. Nang·ni miksongani namaniko, Isolni on·gimin nikaniko, nang·ni ja·ku de·engo nokni manderang gimikde nang·ko appreciate ka·janaba donga. Nama, dakbo, support ka·gen ine aganjanaba donga. Ba badiaba noktangode support-ba ka·enaba donga noktang gimikan. Uaba ong·na man·aia. Indiba Josepni noktangon dake ong·jahana. Uni nikgipa jumangko aganahon nokni manderang mitchina a·bachengahana. Noktangan ua problem-ko chagrongchengaha. Uni gimin an·chingni janggi tanganio chu·sokaona re·angna gita basakobade noktango neng·nikanirangko chagronganirangba re·baia. Chel·na nanggen. Na·a an·tangan, anga chu·sokna nanga, angni noktangni manderang angko ma·sichakjaoba, angko uichakjaoba, iani gimin angko support ka·jaoba, anga chu·sokna nanga. Ia dakgipa miksongani nang·o dongna gita nanggen. Number 1-ode uan, bia nokni manderangchi ma·sichakgijaniko man·enbana, jumangni gimin, bini vision-ni gimin, dream-ni gimin, bia noktangni manderangchi mitchianiko man·aha. Aro gnigipa bako, jensalo Josepko palgipa cha·anirangko ra·angchina gita adatangrangara mes do·bokrangko nirike cha·gipa ong·a, aro noktang gimikan bisongde. Bisongni business-de uan do·bokrangko, mesrangko nirike cha·gipa mo. Ua somoiode Jakobni noktangde. Aro abi totchona, totchona, abi totchona, totchona binde nirikangaia. Tanggu pinge dongroroangaigen. Adatangrang cha·anirang, adatangrang ra·anggipa cha·anirang bon·gnok ine uie, pagipa Jakob Josepko cha·anirangko on·e adatangrangko grongna watataha. Aro cha·anirangko ra·e Josep adatangrangko grongna re·angaha. Indake ong·engon, adatangrangara negative-o dongsoenga, namgijao dongsoengani gimin, ua Josepko niksoon, ian an·chingni kosako jumang nika dakgipakonba, da·on chance, ian, ine target ka·soaha. Aro uko mai dakaha, chi grigipa a·kolo galsoe donaha. A·bachenga odhai 37, pod 18-oni 24-ona niode nikna gita man·gen. Saksan ong·na nangaha bia, a·kol, jeon chi dongja, uno adatangrang ba·rama getgetan Josepko gale donahana. Loneliness feelings re·baaha biona mo. Chagrongaha, saksan skiltik ong·na gita ua bia nangaha. Saksan skiltik ong·na gita nangaha. Basakoba an·ching janggi tanganio, darangba nang·na support ka·ja gita, darangba nang·ko mande mingja gita, darangba nang·na ka·saja gita, chanchiani re·baanaba donga. Jedake iano Josep a·kolni ning·o dongna gita nangaha. Aro chi grigipa, dry season ine agana man·gen, mo? Dry season gita an·ching janggi tangna basakoba sokbaa. Nanganirangko tik ong·e an·ching man·janaba donga. An·ching expect ka·a gita. Jedake Josep a·kolo dongmitingo rangkrakgipa biapo dongna nangaha. Saksan gita ua ong·na gita nangaha. Adatangrang uko mitchie a·kolo gale donaha. Indakgipa salkoba chagrongnaba donga ne. Chu·sokaino re·angnade Josep ning ra·e man·jaenga. Gadangni ja·mano gadangsa, gadangsani ja·mano gadangsa biade neng·nikanirangko chagrongna nangenga. Jumangde donga, indiba chu·sokna skang duk chakchengna nangenga. Duk chakchengna gita nangenga. Gittamgipa nambaro adatangrang ja·mano chanchiahana. An·ching jonggipa Josepko an·ching so·ote garode namjawa, so·otjana. Indiba an·ching biko nike dakna? Ijipchina, Midianni badinggiparang re·pakako nikana jokona, an·ching pale galsrangna biko. Inenbana, biko Midianni badinggiparangna, Midianni badinggipa manderang re·pakangengon, biko palatahana. Iako an·ching A·bachenga 37, pod 28-oniko niode nikna gita man·gen. Ian noktangoni separate ka·atako man·aha. Pagipako, ma·gipako, ba·rimako bia niktaijawaha. Chel·begipa Kanan a·songasa biming donga. Indiba ua a·songoniko Ijip a·songchina palataha. Aro Josep alattangrangko gale, ma·gipa pagipako gale, chel·begipa biapchina, angna maia ong·gen uchi, uko bia uisoja. Bia re·angna gita nangaha. Noktangoni separate ka·atako man·aha. Basakoba relationship gap-rangba re·banaba donga mo. Iako bang·a pangnan aganronga, mitam manderang chel·achi poraigiparangnade. Saba Shillongo, saba Guwahatio, saba Delhio, saba Chennaio, saba bade bade biaprango poraironga. Poraianirangko dakgiparangba donga mo. Uni dakgipa manderangna aganronga. Josep noktangoni chel·e re·angna nangaha. Alattangrangni namgija miksongani donga. Uni uniko palataha. Indiba Josepni re·anganiara maiba dal·bata kamko chu·sokatnasa Isol uko rimangskaengachim. Uni gimin angni chel·begipa biapo donge, hostelo donge, nok bara ra·e donge, ma·ko pako wate, nokni ba·ramarangko wate, sikritik dongna nangengnaba donga mo. Indiba nang·ni success ong·gni giminsa nang·ma nang·pa nokni manderang nang·ko watata, ine anga mitam manderangna aganronga. Uni gimin Isol nang·ni hostelo nang baksa donga. Isol nang·ni nok bara ra·e dongenggipa nang baksa donga. Isol nang·ni ong·enggipa biapo nang baksa donga. Nang·ni ai babaonide na·a separate ka·atako man·aha. Maina nang·ko done poraiatenga. Ma·a-pade noko dongrikgen, support ka·atgen. Indiba ma·a-pa support ka·e Josepko poraina watatenga, indakede ong·ja. Indiba mitchie pale galatachi separate ka·ako man·aha. Nokdangoniko dingtang dakatako man·aha. Aro bia Ijip a·songchina bia re·angna gita nangaha. Aro bina mai ong·gen bia uigija re·angaha. Uni basakoba noktangoni separate ka·atako man·aba donga mo. Relationship gap-rang basakoba donga ia noktangoni. Mainiba gimin. Indiba iako uibo, nang·ni miksonga tik ong·e dongenga ong·ode, Isol uko uia. Amen agana man·genma? Amen. Nang·ni miksonga tik ong·e dongenga ong·ode, Isol uko uiska. To Josepba confuse ong·engen, discourage ong·engen. Angni nama jumang nikani donga. Indiba da·o anga noko mitchiako man·enga. Da·o angko chigrigipa a·kolo galako man·enga. Angni jumang bao, inengnaba donga mo. Angni ong·nasigipa gadangara bano, inengnaba donga. Josepba discourage ong·engen gisikni gitade. Indiba ua Isolko watgalja. Ua Isol angko ra·dona man·a, chu·sokatna man·a, indako bosta ong·oba Isol uia, ine mingna. Josepara rim·kingkinggipa ong·a, uni chadambe ong·anio, ine mingna, an·ching nikna gita man·a. Aro jensalo Ijip a·songchina uko rim·angaha, uko an·ching nika, ua Ijip a·songni rim·angako man·on, ua nokkol ong·na nangaha. Potiphar minggipani noktangna uko palahana. Midianni batinggiparang ra·angaha aro palgitangskaha uko. Nokkolna bregiparang donga skangode mo. Uni gimin Potiphar minggipa uko breaha aro uko nokkol ong·na jakkalaha. Sakgipinni ning·o dongna nangaha. Bini jumangde dal·achim, sakgipinni ning·osa ong·skaenga. Jumang bao. Mo, sokkuja, ua miksonggipa biapona. Sakgipinni nokosa dongna nangenga, sakgipinni nokosa dongna nangenga. Uni gimin chadamberang iako uibo. Isol na·simangko, na·simangni success ong·gipaona sokangna skangde, nang·ma nang·pani ning·o donenga, ikoba uibone. Nang·ni ai babani advice-ko ra·na nanggen. Nang·ni ai babani kattako manina nanggen. Nang·ni teacher-rangni, mama adani, dal·giparangni ning·o dongna gita nanggen. Jensalo Potipharni ning·o Joseph dongengaha, bilongen namgipa nokkol ong·skana biade. Potipharni nokkolrang donga bang·a, uarangoni Josephde nambatgipa nokkol ong·a, jekon namangitim steward ine agangen. Nambatgipa Potipharni nokkol itimgipani kamko ka·ona gita Potiphar ra·doahana. Ha, ia nokkol gipinrang donga. Indiba ia angni Ibri mandeko Midianni badinggiparang bregipa nokkolni gisik seng·ani donga, uiani donga, ma·siani donga, ia mande dingtangade, ine nikahana Potipharara. Aro bia Josephko okame aganahana. Na·a angni noko malik ong·bo. Anga aro angni jikgipasa nang·ni kosako ong·aignok. Indiba pilak gam, pilak mal, bari bagan, nokjam aro nokkol sakkolrang je donga, pilakan nang·ni ning·o ong·gen, ine mingna aganahana. Joseph nokkol ong·na nangoba, Potipharni ning·o dongna nangoba, ua kakketgipa dangdikanggipa ong·aha. Uni gimin Potipharni through Isol uko ra·doataha. Uni gimin nang·ma nang·pani ning·o dongengon kakketgipa damage gnang ong·bo, kakketgipa depanterang ong·bo, na·songni teacher-rang manengenga, saenga. Na·simangko namatnasa mo. Basakoba na·chilba salnaba donga, basakoba chadengatnaba donga, a·song chadeng dakatnaba donga. Skang angaba poraia mitingo uia. Doka, chata, aro chini master saksa donga. Maibani, Bajengdobani maths ra·a. Biade mai dakana, maiba dake man·jajokode biade, dokna ma dake okpil musa kik salataia. Mo, dake dake, iya. Okpil sala mo. Gimikkon chakbaa. Uni gimin, saniba ning·o dongna changna nangane. Ning·o dongna changgijagipa chua gadangona sokangna neng·gen. Ning·o dongna changna nanga. Toromni gitaba. Elder-rang donga toromirangni, toromni gitaba. An·ching elder-rangni ning·o dongna changna nanga. Pamongrangni ning·o, reverend-rangni ning·o. Skigipa, jeran gadang ong·a, uamangko Isol je gadango donenga, uamangni ning·oba an·ching dongna changna nanga. Toromni gitaba aganatenga. Aro secular-ni gitaba aganatenga, noktangni gitaba aganatenga. Sakgipinni ning·o ong·eaha, indiba kakket ong·kuenga Josepara. Aro an·tangni kamko kusi ong·e ka·aiana. Anga nokol ong·oba, sakgipinni ning·o ong·oba, angni malikna anga kakket ong·gen, angni malikko anga mande ra·gen, anga uko dal·nikgen, aro ua jeko ge·eta uko dakgen, aro uni kosako anga chakatpangpiljawa, krengpangpiljawa. Angni duty-de kakket ong·e dangdike on·ani, ine bia ubia. Da·o an·ching janggi tanganio, bang·a depante demechikrangan ma·ko pakon kengkengpilgiparangko, ma·ko pako krengpilgiparangko, ma·na pana bamgijagiparangko, an·ching bang·en ia salrango nika. Na·simangkon aganjaengane. Mo. Na·simangoniba saoba dongnaba donga. Hai so ma·ko pakon inpangpilgiparang donga, chaksongateni katcha nangja. Krengmangiparang, oh, ua chaksongatenga, chingrongatenga. Aro bisbak dongjama? Oh, dapat bang·kala mo. Legen kratcha·na nangjane. Practical life-ko aganatenga. Inpangpilgiparang bang·a. Namana aganoba krengpangpilaia. Aro nike ma·a pako krengpangpile, kattamae jaode, knachakjaode, manengo prong kate kataipade, success ong·ade neng·gen. Anga sao nenga ong·ja. Saode ong·jaenga. Indiba nang·ni ja·ku ge·ani a·sel, jekon na·a sata, ukon na·a ra·gen. Iade sastron donga mo. Uni gimin knachakna nanga. Sakgipinni ning·o dongna gita changna nanga. Joseph chua gadangona sokna skangde, sakgipinni ning·oba dongchengaha. Inenbana, an·ching nika brigipa nambaro. Bongagipa nambaro. Panteni skaenga dakmajoaniko man·ahana. An·ching iako A·bachenga odhai 37 pod 7-ni pod 9-ona niode nikgen. Sexual desire-chi, desire-na dakmajoaniko man·ahana. Bini malik Potipharni jikgipa Joseph pante daknangani gimin, nitoani gimin, dal·dromiting, silmiting ong·ani gimin, mikbokahana. Potipharni jikgipa. Segipa donggijako chance ra·e ra·e, Josepchi napange napange, ang baksa tubo, ang baksa tubo, inrongana. Aro an·ching practical niatna man·a. Segipakoba sing·mika dakenggen. Na·ara matchina nanga dongama dongja? Dongde donga, aro da·alde ong·katana nanggen. Waltingpanaba donga, 10 baji ong·panaba donga. Inon, wis de, oh. Ang ka·baibade matchote ka·basangbo kamko, mo. Uchi waltingbaba namenga. Uchiba napajong nanggen, napaibo aro amkam angchiba napajong nanggen ba, bisong chini angni dutenga. Ide ma·sidatna sangaratenga mo. Maiakon policy ka·nenggen jikgipa, segipako ong·katna man·a gita. Mo. Segipa dongja dongja mitingo. Kateko tol·anaba dongakon anga poraiatsangane. Mitamde poraia uiaha, indiba saobarangde A·bachenga ki·taprangko nian gitchangko poraijaode, uijanaba donga mo. Knasa knaenaba donga, anga poraiatsangna, pod 7-ni dipet tarak tarak poraiataino. Anga poraijaengachim sastrokode maina somoi cha·gen mo. Pod 7-ni dipet. Aro iara ong·manoa uni gitelni jikgipa Josepna miksonge inaha, ang baksa tubo. Unon ua chechake giteltangni jikgipako inaha, nibo je noko gnang, angni gitel nirokpaja, aro uni pilakkon ua angni jako on·aha. Ia noko anga bate darangba dal·batja. Aro ua nang·na agre, maina na·a uni jikgipa ong·oniko mamungkoba ra·rikjaha. Indide maikai anga ia namen namgijako ka·e Isolna papko dakna amgen? Josepni aganchakgipa kattako knatimbo. Nang·ni segipa nikdokjokode ine aganjaenga. Nang·ni nokol, ia angni dongrimska nokol chakorang nikdokjokode ine aganjaenga. Indiba ia namgijagipa kamko ka·e, maikai anga Isolna papko ka·gen, inesa. Noko dongmitingoba Isol. Sakolo akolo galaman·mitingoba Isol. Palatam·mitingo mediani badinggiparang baksa uto kokojak, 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 kokojak ine uto gate ra·bako man·engamo. Unoba Isol. Potiparni nokdango nokkolna palako man·aha. Dangdike on·enga, maikoba dangdikenga, maikoba de·nenggen, maikoba sotenggen, maikoba de·tomangenggen, maikoba muangenggen. Uno mitingba Isol, Isol. Ka·tong Isolko ra·bita. Da·o sexual desire-chi dakgimin jongako man·ahana. Paltini sikani bioba donga. Aro salantian indine aganana, Sastro seaniko an·ching potchiken. Aro ua salsal Josepko aganrongoba, Josep un baksa tilikna ine tuna uko knachakjaha, ine sea. Salsalna uba. Mai dakgipa bewalon napangenggen, iakoba chanchiate nibo. Dress-rangkoba segipa dongjamitingo mai dakgipa dress-rangko ganen, attractive ong·gipa dress-rangko gane napangemingna ma·joengnaba donga. Josepba napangmitingo nisogen, dress-rangkoba niksogen. Chanchiatbo mo. Aiao inmanpilgipa temptation-ko Josep chagrongaha. Ian mandeni janggi tanganio bang·an iano fail ong·a. Bang·an iano chadamberangba, me·apa ong·giminrangba, me·chik ong·giminrangba, ia sex-o fail ong·giparang da·o bang·a. Da·omangba. Mitamde Reverend Pamongramangba inon ga·akenga. Mo, Josepde chadambechim, jakkatel ong·achim. Indiba bia dream donga. Bia jumang donga. Bini niksamsoani donga. Uko bia dakatode niksamsogipana sokangjawa. Bini aim-ona, miksonggipaona sokangjawa. Tongson bonsong dikgnok. Aro Isol bina dakchakna man·jawa. Nang·na nama plan donga, nama miksongani donga. Nang·ni mikkangchi janggi teng·gnina, ka·donganiko on·a, future-ko on·a, ine Isolni agangipa dongoba, na·an nangja nang·ni plan-ko, inemingna an·tangan den·sote galgipa gita ong·gen. Mo, an·tangan Isolni plan-ko nangnikgija, gipin ramako divert ka·e re·anggipa gita ong·gen. Joseph indiba iano fail ong·jaha. An·ching bia chadambe ong·e janggi tangna namen rakane, anga ong·mane aganjaenga. Aro ia chasongode rakbatsrangaha. Mana social media donga. Dingtang dingtang a·gilsakni kamrang bilongen bataha da·ode, skangna bate. Nikanianirang bata, attractive ong·na gita dingtang dingtang dress-rangko manderangni gane ong·katanirangko nika. Raka, ia chasongo rakbata. Aro social media-rangni through-ba influence ka·ako man·a ia salrango. Chadambe ong·e janggi tangna namen raka. Indiba iako uibo, Isol gimikko nike dongenga. Nang·ni miksonggipa biapona, miksonggipaona na·a sokangna sikode, ia gimikkona aktete galbana nanggen. Ia gimikko anga dakja, anga ka·ja. Ia dangko ka·katnasa, ia dangko ong·siatnasa. Angade aorangnasa re·enga, anga tongsono sokmitingoniko dakode, nino sokjawa. Inemingna an·ching chanchina gita nanggen. Mitam manderang class 8, class 9 ong·mitingon, mikchagrike segipa jikgipa ra·e bon·chipa mo. Ukon mitamrang agana, "Aiyo, lekka man·achimode, jari dakgipade." Mitamni dineba golpoa. "Ui, a·makani dime chikarang, lekka man·achimode. Mobile-chi mikcha dakeming grongne, anga dake dake dakeming dake bon·chipa habura." Ingipako nika. February ja ong·genkon, ba March jaosakon. Saksa mandeko anga nitate dongengachim, angni jikgipani dokan mikkango bike ra·baeming chadenge donga. Biaba angko nitatenga. Anga chingni, angni jikgipa ra·na sking donggipa gittimni bi·sa gita nike biko anga sambana ia·emingna, "Na·ara a·makani bi·sama?" ine sing·aha. "Oe, angaba," ina. "Na·ara lekka man·bechimnaba na·de first division, division ong·aiana." Da·ora mai dakaha, "Jikgipa ra·bangara," ina. "Aiao, mana jikgipa ra·bangara na·ara, adi nang·ni gimin kne suksong ong·engachim," ine agana. "Tina poraie teng·bura da·oba," ina anga biko. Lekka man·gipa bi·sa first division ong·gipa. Ia bi·sara, angni jikgipa ra·na sking dongbagipa gittimoni ong·a bia. Bike stand ka·e, uno chadenge dongengachim. Jikgipa ra·ana Haluaparaoniko. Biara. "Lekka man·achim, maina jikgipa ra·galgala," ina. "To poraie teng·bura na·ara," ine anga agata biko. "Angade jikgipa ra·ani ja·mano bilsi 12 ong·asa poraie teng·e man·sokaba," ine agata ukoba, an·tangkoba. Maina skango chadambe ong·mitingo, iarangni gimin skie on·giparang da·o gita dake, youth press gathering-gipa dongja node, mo. Youth-rangna target ka·e skie on·giparangba bangja node. Komia, Isolni kattarangchi mikroataniba dongja node. Jeko re·na sika timing timing re·e post nikao chaganggipa dakaia. Mo. Jeba sianga post dongakoba ting ong·enga. Post dongako ne nisa. Mo. Da·ode rama mesokgipa bang·a. Re·oba re·jaoba na·songsajok mo. Rama mesokgipa bang·a. Indake bon·chipgiparang bang·a. Na·simangde bon·chipname ne. Na·simangde bon·chipname. Chu·sokgipa ong·aniona doangbo. Sexual desire-chiba ga·akako man·abe. Joseph iakon dakmajoako man·aha. Be·enni sikanina, indiba ua uko jechakaha, aro ua Isol baksan re·rurangkuaha. Dokgipaode, nambaro, an·tang rope rope nio man·jao, Potiparni jikgipara kaonangahana. Aro changsade uko drae dakna am·aha. Indiba Joseph, an·tangni ba·ra chingipako haida saldingdingenggen. Haina, haina, dakenggen. Segiparangni jotarangko haina, dakenggen. Ba·ratangko chinatangko galengna dak chungmitjawa angade. Ong·ate, katalaha. To ba·rakode man·rikaha. Mo. Ba·rakode man·rikskaha. Potiphar jikgipade uko namgijana miksongskahana. Ia ba·rakon angni segipana tol·e agana iano. Mo. Ba·rako ra·e dongsoaha, segipa re·baaha. Na·de. Jikgipa dake agana aganchenggen uko uija. Nama, nama, nemena gimikni malik on·na dakaba Ibri mandeko, nang·ni brigipako. Namjaode, angasa uia. Mai daka ura. Angko habi jabi dakna am·a daka, angchi napemingna. Una chik katora, ia ba·rako gale katangaiha bia, ia ba·ra man·aba. Entolahana mo. Potiphar namen ka·onangaha. Anga ka·dong man·chim, ia mandeko nokni malik ong·na on·aha. Anga aro angni jikgipasan bini kosako ong·aia, dakpile biko anga ra·doa, indiba angni kosako namgija dakna am·pangpilama ia mandeara, ine ka·onangaha, jikgipa tol·e sakki on·aha. Potiphar uko namnikna man·ja. Aro patoko chipataha mo. Patoko chipat, dokgipa nambaro, anga iako ra·baenga. Uni gimin basakoba an·chingni gisepo false accuse ka·anirang donggen ne. Tol·e an·chingko matnanganirang donggen. Nangkoba tol·e matnangnaba donga, tol·e jangatnaba donga. Indiba iako uibo, na·a tik ong·gipa aim dongenga ong·ode, Isol baksa tik ong·enga ong·ode, jegitaba tol·e nangko matnangbo, Isol nangko watgaljawa. Amen aganna man·genma? Isol nang baksan donga. Isol uia Potipharni jikgipa tol·asa, aro Potiphar ma·sichatemingna Josepko chipatengasa. Ine Isolde uiaia. Gipin manderang uiama, nokol chakolrang uiama, songni nokni manderang uiama. Chai Josepko nama, nama sinan, ura, malikni jikgipako ba habi jabi dakna man·a dakna. Nokso songsorangde. Ma dakna man·a, uina, ba·ra man·rikgen ua jikgipa. Ikon segipana mesokchona kan, sawa, ka·onangjawa dike dakode. Nama, chipata mani tik ong·a dakgiparangko. Josepde innocent. Dos·gri. Sawa uia dos·gri maniko Josepni? Isol uia. Nangkoba ua, unike uia ro. Ni angade kenja. An·tangde. Manderangna bang·ade aganaia. Nang·ni kamko na·a ka·e dongaibo. Nang·ni Isolming tik ong·a ong·ode, a·gilsak jeba aganchina na·ade doangaigen. Ine aganaia manderangna angade. Ia manderangni matnanga chonnika ma·sita uarang gisik on·e dongeming, an·tangni re·gniko, dakgniko, chugniko, niksamsoaniko, re·anggniko na·a dontongsoaigenok, habi jabi manderang ma·siatbea ine pilangahode, sokdoangjawaha na·ade. Uni gimin nang·ni miksongode ka·e dongaibo, na·a Isolming tik ong·enga ong·ode, uan ong·aia. Gimikande nangko namnikokjawa. Da·mangba angko ma·siatgiparang bang·a. Angade Baptistni ong·a, aro Ripseng apsan giljani. Salniang aro ang Jongsari salrimbat donga, apsan giljani manderangna donga chinga. Mongmachina Baptist Church-oni. Aro ang baksa re·bapagipa angni gumetanangba unonin. Baptist kaoni da·oba angko ma·siatgiparang bang·a. Program cancel ong·a baitaba ge ong·aha. Mo. Ma·mongchi ra·angana, approve ka·jahana. Angkode skina. Bini skina, bidi dingtang sa, bidi mana bidi. Mitamde phone ka·na, pagijako ka·atenga. Hello, skigipama, awe chimang chimba. Aganatnaba kratcha·a, kratcha·a dakengasai. Mai ong·a. Ya, singakna. Kratcha·a nangja aganatebo, dike, dike, dike ong·a, da·o nangkode. Jechaksrangengaba, chingade okamna ra·bana man·jaengaha, dike nang·ni diary chidon gipade cancel ong·ai nokni. Ine aganatgiparang baita batam donga, mo. Mama, mo ong·ja, gimik mandeko, gimik mande ma·sichakaia ong·ja, ma·siatgipa dongaia, duk ong·naba nangja, aba duk ong·ja, dakgipako dangade goda nangpilengasaha, ine anga bisina phone ka·ata. Aro dakgipa manderang badina aganata ma·siama, angko ma·sichatenga, ma·siatgijagipa speaker-rang bang·a. Uamang pokamatbo, uamang patianiko on·na man·aigen. Aro na·simangko anga mol·mola, Na·simang ma·mongko mobile daknabe, ma·mongna on·na nangako on·ataibo, dakna nangako dakataibo, relationship-ko rakkiaibo. Isol changsao gimikkon nambatgipa position-o ra·doaia ine. Mobile dakna aganjamo. Mobile daknabe, re·angaibo, on·aibo on·na nangako. Dakna nangako dakaibo, na·simang duty ka·e dongaibo, Isol nikaia. Changsao nambata gadangrang na·simang sokdoangaigen. Unigimin an·chingni janggi tanganide, indaken ma·sisrete tol·e sakki on·giparangba dongaia. Jisukon aganaba, toromni gimin a·rika man·giparang an·senga. Mane salgini sonok uamangni ine agana. Aro na·simangko jensalo manderang indika, chonnika, aro ma·manti tol·e na·simangni kosako sakki on·a. Tol·e sakki on·giparang dongaiana. Indakmitingo katchabona, kusi ong·bona, Isol nike dongengani gimin, na·ade tangdoaigen, nang·ko chonnikgiparangni tango nikaigen. Ia anga sa on·enga ong·ja. Indiba, chonnikgiparangko sa on·enga ong·ja, ma·sitengba sa on·enga ong·ja. Indiba na·a Isol baksa ong·ode na·ade doangaigen. Uni gimin dongenggipa chadamberang, na·simang maiko miksongenga, watgalnabe. Dingtang dingtang neng·nikanirang, na·simangni janggi tanganio sokbanaba donga. Tol·e sakki on·anirang, ma·sita man·anirang, chonnika man·anirang, sokbanaba donga. Indiba, na·simang watgalnabe. Snigipa nambaro patoko donatako man·aha. Normal life-oni separate ka·atako man·aha. Potipharni noko dongmitingode normal life-ko man·paengachim. Cha·na man·enga, tusina man·enga, neng·takna man·enga, kamtangko ka·e matchotjokode, ripengskarangba rona man·enga. Indiba normal life-oni dingtangatako man·aha. Patok noko lock-up-o chipatahana bikode. Ramram ong·ja patok noko donganimo. Donge nikgiparang uigen, anga donge nikkuja uija. Soba sobarang patoko dongmangiparangba dongnaba donga, maiba mistake-ko ka·ani gimin. Mangba ong·ja Isol uia, namatna gita man·a Isolde mo. Duk ong·na nangja ianade. Bia patok noko donatako man·aha. Normal life-oni separate ka·atako man·aha. Basakoba an·chingni janggi tanganio patok noko donggipa gita dakgipa chanchianirang, duk ong·anirang, separate ka·atako man·na gita nikgipa gisikrang an·chingo sokbanaba donga. Josepba maikon chanchienggen, angni jumang nikpaade, maisa ong·pilenga, mingsani ja·mano mingsa, mingsani ja·mano mingsa, nama obostarangko nikani pal, namgija obostarangko sokbaenga. Indiba jumangko watgalja. Jumangko watgalja. Changsade, anga Isol baksan kake donge dongaigen. Ra·doba, ra·dojaoba Isol, angade Isol, na an·tangko on·ako dontongjawa. Isol baksan re·ruraaigen. Uandakgipa chanchiani Josepho donga ine uni janggi tangani bewalko niato an·ching nikna man·a. Chetgipa nambaro. Chetgipa nambaro. Patok noko dongengmitingo changsade, bini baksa Pharaoni ka·o nange chipatako man·gipa sakgni manderang dongachimna. Aro uamang bini baksa bini room-o dongengna nangaha. Aro room-o dongengon jumang nikahana walsao. Aro pringo ku·mochol daktokenga, an·tangni jumangko ma·sijaeming. Sakgnian nika. Aro Joseph pringo mikrakao aganaha. Na·songara mainachi da·alde pangna pangna gita kusi ong·jaenga. Ka·srokjaenga, ba mikkang ching·jaenga. Dingmela gita dakenga. Ku·bososol dakenga, maiba ong·ama ine Josephara sing·aha. Ia sakgni bini baksa dong, Pharaoni ka·o nange chipatako man·gipa, bini room-o dongenggipa mande sakgniko. Uno uamang jumang tangtangko aganaha. Angan dakako dakako nika. Sakgipin aganaha. Angan dakako dakako nika. Aro Joseph aganaha. O, dake ong·ode, na·simang dake ong·nasenga. Joseph jumang pie on·ahana. Nang·kode Pharao salgittamni ja·mano ra·otpilgen. Aro nang·ko bolo kadingdee so·otgen. Ukosa na·ade jumang nika. Saksana pie aganahana. Aro saksagipana aganaha. Nang·ni jumang dake ong·skagen. Nang·koba salgittamni ja·man Pharao ia biaponiko rimongkatanggen. Nang·kode kamtango donpilgen. Nang·kode Pharao so·otjawa. Aro Joseph rakkipilako man·nasigipana aganahana. Nang·ko Pharaoni kamtango rakkipilan salo angkoba gisik ra·pabone. Maina angkode tol·e sakki on·e chipataro. Ango dos dongja. Na·a Pharaona name dake sakki on·pabo. Angni gimin aganpabo. Biko tol·e sakki on·e chipatana. Be dos dongjana. Be indake dakgipa mande, namgipa mandesa ong·a ine angni gimin sakki on·pabo Pharaona. Ine mingna ua rakkipila man·nasigipana agane watataha. Salgittam ong·aha. Gate-ko crack oaha. Aro sakgnikon rimongkatpaaha. Saksakode Josephni jumang pie on·a gita salgittamni ja·mano bolo kadingdee so·otaha. Saksagipakode kamtango rakkiaha. Indiba ia mandeara Josephni aganatgipako gualaiahana. Josephna Pharaoni mikkango sakki on·gnigipako biara on·jahana. An·ching iako nigenchim ong·ode, Ka·pachim odhai 40, pod 1-ni 23-ni poraiode iarangni gimin nikgen. Uni gimin basakobade an·ching feeling helpless. Darangni dakchakako man·ja gita nikgipa somoiba ibanaba dongane. Dakoba ibanaba donga nang·ni janggi tanganio. Uko dakoba Josepba, uko dakoba Josepba success ong·jaenga. Ong·e nikjaenga biaba. Aro anga da·an jokgnok. Maina anga ripeng namako man·a, bina jumangko pe·onata, biara Pharaona aganode, sakki on·nangode, Pharao angko patokani ku·rumongkotnaba donga. Josepba chanchiengen. Indiba ripeng sikan, jean pitik sanokni ripeng donga, uan galchipaia. Dakchakagrigipa gita bia feel ka·na nangao ga·akaha. Aia, an·tang indakgipa manggniko dakoba bia angko gualpilaia. Sai, maidake jari gualchipjok, antisa ong·enga kobor nai, jasa ong·enga kobor nai, jagittam ong·enga kobor nai, mo, re·angaha somoirangde. Indiba, indaka sal re·baa, Isolna chakchike sengsoani gimin, an·tangko Isolna on·kanggipa chadambe ong·e, an·tangko Isolna on·kange sengnakgipa chadambe ong·e, bia janggi tangengon somoi ong·jokora Isol biko radoataiaha. Pharao jumang nikaha changsao. Aro Pharao jensal jumang nikaha, ua jumangko uigipa ma·sigipa manderangko gamchimoe mingna be·onchina agane niahana. Dakoba darangba uijahana. Bini jumang nikara, gomni bidang namen te·sakta balsni ong·katana. Bijima te·sakgipa. Nike nike dongmitingon, aro batchiniba balsetgipa gomni bidang ge·sni ibaimingna mnoke ra·angahana. Mikrokpaha biade. Maiko nika uija. Aro tusitaiaha. Tusitaiani ja·mano da·ote maidakataiahana. Bini jumangora matchu mila mila mangsni cha·amako nikahana. Pettarongrong mila. Nike ong·mitingon batchiniba matchu rang·si rang·beng gitel grokna mangkaigipa mo. Eksin dake, eksin dake. Dakaigipa gitelna ama gita guasina katgipa re·baimingna milma dal·ma saliko mangprak, sakprak, mangprak, mangprak dake mnok angtoksrangahana. Mikrokpataiaha. Aro changsaba daka jumangko nikjamingna jajrengja, chanapja, uigipa manderangko jensalo bia okamataha, bini jumangko aganahora pe·e nitoka gimikan mo. Pe·e nian dake ong·e Maharaj, ong·ja, ong·ja, ong·ja. Mina, mina, jumangara tekisa, pe·ara tekisa. Bul, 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 ong·ja. Pe·e nitokenga gimikan pe·ade gimikkon jegalataengana bian. Dakmitingo kamna rakkipila man·gipa da·osa gisik ra·ana. O, jelo dongmitingo pe·ongipa donga mande saksa. Nang·ko salgittamni ja·mano da·ote bolo kadingdegen, gipako Jengbinatko bolo kadingdegen, sota, Jengbinat asam lagi ane. Saksa Jengbinat donga ode mo. Ang baksangni ripeng Jengbinatkode sota. Aro angko kamtang rakkigen rakkibebia. Bia da·ode gisiktango chanchiaha. O, bang·a agangen Maharajna. Maharaj, ja Maharaj. Nang·ni jumangko saksa pe·e agana man·gipa donga. Pe·e agana man·genkon. Na·a chingko ka·onange changsao patoko chipatahaba mo? Oe chipataha. Chinga jumang nikaro Maharaj. Angni jumang nikgipara, nike bini jumang nikgipara dake. Tari jumang nikaniko bini nikgipako bia pe·ona, nang·ko salgittamni ja·mano Pharao ra·otgen, aro bolo kadinge so·otgen. Na Jengbinatko bolo kadinge so·otamo, Maharaj. Oe, so·ota oe Jengbinatkode, bini dosko nikato. Aro angko na·a kamtang rakkipilaba, uko pe·e agana. Masing ua mande gromebo, dakode. Ia watataha koidi, ia maibarang sipairang re·angaha, gate-ko waha, lock-up-niko waha, Josepko rimongkatbaha. Pharaoni mikkang rimbako man·a. Josepba chanchigen mainan rimbaenga. Nang·ni jumangko agana man·gen mo? Pharaoni ku·rangsa dokana mo? Agane nibo Maharaj, anga pe·e nigen. Daka, daka, daka jumangko nika. Jekon da·si aganataha. Non Josep, puk, aganataiana mo. Oe nang·ni jumang minggniko nika Maharaj. Indiba minggni nikomangba, miksongade mingsa ong·aiane, ine aganana. Mo, mingsa ong·aia. Ua gomni bijimgipa bidang ge·sniara, bilsichnikon miksongaia. Aro matchu milgipa milgipa mangsniara, bilsichnikon miksongaia. Aro balsetgipa gomni bidang ge·sni re·bae gimiknokangoba bilsichnikon miksongaia, aro rang·sina indakgipa matchu mangsni re·bae matchu milgipako gimiknokangoba bilsichnikon miksongaia. Ini ortoara bilsichnina a·sal gnanggipa ong·gen, mi ge·oba nanggen, uno jamrangko rikna nanggen, aro Ijip a·song gimikkon pilak biaprango jamrangko rikemina, ge·anirangko dakemina, chimongna nanggen. Bilsisni matchotjokode, ua rang·si rang·beng dake balsetgiparangni re·bae minnoka gita, karakni sal bilsisni joljol ong·skagen. Ia agana. Ukosan anga nika Maharaj. Raja, ran kusi ong·a. Ian ong·gen chikta. Guru pini pul manja. Na·ade ong·gen agana, ian ong·gen. Aro bia Joseph agankuana, ia kamko ka·na gita na·a uigipa mandeko na·a Ijip a·songni gimik kosako donna nanggen. Jedakode iarangko ka·dilna gita ua mande man·gen. An·tangko donbonide inja biade. Unon Parao aganahana. Nang·o gita dake Isolni gisik gnanggipa, gisik chenggipa sawa mande gipino donggen. Na·a ia church-ko ra·bo, jaksitengko okatahana, riprip ganiko ganatahana, jaksiteng okengpatahana bio. Aro bina rot gari ge·sa issue ka·ahana mo. Jedake da·o minister ong·enggiparang gari man·a gita. Uni rot gariko man·ahana. Ia rot gariko gadobo, Ijip gimikchi ra·bo, aro na·a mobilize ka·bo. Aro nang·ni ning·o gimikan ong·gen. Ganding ruprup Ijipni dress-ko ganataha bikode. Aro jaksiteng patataha, rot gari ge·sa on·aha. Nibo. Noktangoni a·bachenge problem-ko chagronggipa. Noktango sakchipchipe dongna nanggipa. Dingtang dingtang neng·nikanio gadangsani ja·mano gadangsa gadangsa chakbagipara da·ode rot gario gadoe ong·na Ijip gimik i·angenga. Ijipni Prime Minister ong·aha. Chanchiate nibo. Aiao, man·gipa. Hai Jisuna gam·e jakpadokatna mo. Ian Isolde ra·doani ne. Indake Isolde ra·doa. Iakoba an·ching niatna. Jensalo Joseph ia jumangko nikengachim, ia jumangko nikmitingode, bilsi 17 ong·aengana. An·ching A·bachenga odhai 37 pod 2-ko anga poraiatna. Pod 2. Aro Jakobni deritchurangoni chasongrang ian, Josephni bilsi 17 ong·oa, an·tangni adatangrang baksa do·bokrangni jakko nirikengachim, aro an·tangni pagipani jikgipa Bilhani depanterang aro uni jikgipa Jilpani depanterangni gisepo ua pante ong·e dongpaengachim, aro Joseph uamangni namgijako uamangni pagipana aganaha. Ia ka·machiko poraiangode uni jumang nikanirangko sea. Ia bilsi 17 ong·aengana unigimin. Da·o bini Ijipni Prime Minister ong·mitingora baita bilsi ong·skaha? 30 ong·skahana. A·bachenga 41 pod 46-ko poraiode nikgen. 17 ong·mitingo jumang nika, 30 bilsi ong·osa success dongaona sokanga. Baita bilsi gap dongaha? Mathematics-ko dongjolaigen mo. Baita bilsi sengna nangaha? Ha? 13. Bilsi 13-na sengna nanga. Ia bilsi 13 mitingo Isol biko taria. Dukrangko watate nia, neng·nikanirangko watate nia, gimik dakgipako chagrongata. Uako chagrongatjaode, Joseph Ijipni Prime Minister ong·ona sokgina man·skajawachim ne, iakoba ukibo. Uni gimin anga duk neng·nikanirangko, jajaanirangko, man·dikanirangko, Isolko olakkimitingo, pe·engmitingoba, Isol baksa re·ruraengmitingoba, ian dakgipa dukrang, ian dakgipa neng·nikanirang, ian dakgipa obostarang, maina angna ong·a ine mingna, singdoe mingna, confuse ong·nabe, discourage ong·nabe. Maiba namgni ong·enga. Anga doangna sing·a, anga chuangna sing·a, anga sokdona sing·a. Esa miksongskabo. Joseph indaken ra·a. Ian dakgipa dukrang re·baoba, anga bon·chipna ong·ja. Ia dukrangde angko mikkangchi re·anggninasa, ine Joseph-de ma·sia. Aro bilsi 30 ong·osa bia Ijipni Prime Minister ong·a. Na·simangba chakchikna nanggen, chadamberang iako uibo. Sabade class 6-o poraienga, saba 7-o, saba 8-o, saba 9-o, saba 10, saba 11, saba 12, saba maiko poraiengmiting ong·na nanggen, ong·enggen da·o. Chakchike poraina nanggen, success ong·nade ne. Indin man·jawa. Bilsirangko re·atkuna gita nanggen. Isol baksa re·a baksa na·simangni daittorangko, duty-rangko na·simang ka·angkuna gita nanggen. Unosa chu·sokgipa an·chingara ong·bana gita man·gen. Saksa mandeni kan·dike agane anga ia somoini bako ontisasan aganainokmo, maina an·ching tango an·ching jonggipa Jimmy baksaba ring·mitelanirangko dakna nangkuenga, somoi taritan re·angenga, indiba agankuna gita nangnikenga. Chadambe ong·e an·tangko Isolna on·kange janggi tanganio sengnapna nangani gimin, duty-tangko ka·e sengnapna nangani gimin aganengane, sengnapgipa ong·na gita nanggen. Daudni gimin niatode, Daudba sengnapgipa ong·aha. Daudni gimin bi·sa aganatna. Daudkode uni dambemitingon Isol Saulni pal raja ong·na tongongaha. Ne? Tongongaha Daudkode. Indiba Daud rang·san raja ong·na man·ama? Daud rang·san raja ong·na man·jaha. An·ching ia genchimo nikna gita man·gen. Raja ong·na ua tonongako man·aoba Saul singhasontangko wate on·jaha. Saul singhasontangko wate on·ja Daudna. Daud rang·san singhasonona gadoangna man·ja. Iakoba uibo. Chadambe mande tonongako man·a raja ong·na. Raja ong·na tonongako man·aha ong·ode, joljol knalon sotnin jasani ja·manon raja ong·bochim. Mo. Raja ong·na man·ama Daud? Man·ja. Saulan biaptangko, singhasontangko wate on·engja ine an·ching uia. Aro Daud ia chanchinigiparangni nianio uiaha, Saulni jakchi chang 12-na kingking so·otako man·na gita rikjojoako man·aha. Daud. Raja ong·na to nongako man·aha. Raja ong·e mahama dakna man·ani pal katjojona nanga. Chanchinibo. Isolkoba sing·dokrani gakenga. Isol, raja ong·na to nonga ode bao. Singhason bao. Dadongkolosa, bolgrimosa, wa·grimosa. Gangguchi samchikgipa biaprangosa ong·na nangenga. Singhason bao. To nongade nonga na, Samuelni through. Singhason bao. Isolko sing·dona man·achim. So·otna rikjojoakosa man·a. To nongade raja ong·na to nongako man·a. Indiba singhasono asongna man·engja. Maina an·chingna skina ia ong·a obostarangko Isol on·na on·aha. Jedakode an·ching uarangko skie ra·e, chakchike, chingnakgipa ong·e, an·chingni miksonggipaona an·ching doangna gita man·gen. Chadambe ong·mitingo chanchiarangko dakemo. Maiba miksongani donga. Uasanba ong·ja, an·tangko so·otna rikjojoako man·oba, Daud a·jak sokpilja, indakgipa namgipa ka·tong. Anga ia ka·tongna kusi ong·a, Daudna. Saulko so·otna man·ana, bini bararangko ratik ra·rikpila. Bini se·durangko de·tome ra·rikna man·pila, bini tusi mitingarango. Aro bia, "Angni Gitel, anga nang·ko so·otode man·achim ia nang·ni bara," ine mesokatana Saulna. Indiba anga nang·ko so·otja. Ian singhasontangko wate on·jaenga. Da·o mitingan sas ning sipratatna man·aiachim, mo. Indiba Daud badine agana. Biko ja·rikgiparang nindine agana. Da·on sas man·enga Gitel. Na·a ian so·otbo Saulko. Nang·ni jako Isol Jehova on·aha. So·otbo, na·a raja ong·na man·gnok. Daud badine agana. Anga Isolni to nonggiminni kosako angni jako de·jawa, ine ina. Indakgipa ka·tong Daudara mo. Sengnapgipa. Sengnapgipa. Uni giminsa sengnapna nanggen. Sasa jikgipa segipa ra·na sikenga jak songatini. Oi, saba songatna apane. Sengnapna nanggen ne, ra·ningnabe. Chu·sokgipaora doangchengbo. Jikma jikse ra·naba sengnapna nanggen. Dal·gipa kamko ka·na doangnaba na·a sengnapna nanggen. Nang·ni position-ona sokangna gita na·a sengnapna nanggen. Daudba sengnapaha, Josepba sengnapaha, an·tangni chadambe ong·aniko on·kangenbana. Bon·chotao jojoako dukrangko neng·nikanirangko chagrongani matchotani ja·manosa uara raja ong·na gita man·a. Bang·a dukrangko chakchengesa raja ong·a. Josepba bang·a dukrangko chakchengesa, ia bang sakgittam chadambe. Bang·a dukrangko chakchengesa, Josepba Prime Minister ong·a. Isolni manderang dukri chugipa gadangona darangba doangja, iako uibo. Darangba doangja. Jisu Kristo ia highest position-ko maidake man·ana? Philippian odhai 2 pod 5 dipet poraian niken. Ua an·tangko algri ong·atahana, nokkolni bimangko ua ra·ahana, mandeni bimangona re·baahana, ua Isol ong·aniko, Isol Pagipa Isolko ra·sekani injana, angkode mande pilata, an·tangni singhasono asongrika injana, Pagipa Isolko mo. Watatako biara man·emingna, an·tangan duk chake siaona kingking chakchikahana. Iani gimin Isol uako ine seanga. Pilak bimungna bate chubata bimungko, dal·bata bimungko on·aha, aro uni bimungko pilaknaba chubatatahaba chubeao donaha ine agana. Maini giminna? Hamil ong·ahani gimin, chakchikahani gimin, onatahani gimin ine agana. Aro pod 5-ode badine agana, ia Gisik, Kristo donggipa Gisik, na·simangba dongchina ine agana. Iakode Holy Spirit ine chanchina bene. Iade Gisik Rongtalgipako miksongja. Indiba attitude-kosa miksonga. Spirit ine aganamangba, iade Jisu donga dakgipa Gisik inengon Holy Spirit-ko miksongja. Gisik Rongtalgipako an·chingna Isol on·a. Indiba Kristo jedakgipa Gisik inggipara, bini mande ong·e janggi tangmitingo indakgipa Gisikko Jisu man·ana. An·tangko onatna man·gipa, nokkol ong·anikoba ra·chakna man·aigipa attitude. Badiaba Sastro attitude ine sea. Indakgipa Gisik dongana Jisuo. Uni giminsa Isol uko chuabeaha ine agana. Uni gimin chuatako man·na sikode, chakchike an·ching sengnapgiparang an·ching ong·na gita an·ching nanggen. Mingsa minggni kattarangko agangen. Bari bagan dakoba an·ching sengnapna nangaia. Anga chel·a a·bri a·kong biaprangchi re·anga, okamako man·enbana. Bilongen kusi ong·a. maina bari baganchi man·e cha·a. Angni re·anggipa biaprango nok namnamako rika, garirangko ra·a. Nokanchin bike-rang dongaia, bano pickup-rang donga. Nokba gadang gadang rikgiparangba donga. Ramarangde namja re·angchengnan. Chel·a biaprangosa. Dakarangchiba re·ange, da·ororoba re·angaenga, skangrangoba re·angbea. Bang·a biaprangko nika, baganchi man·e cha·a. Iako angni aganani miksongani maia? Bagan dake cha·giparangmangba sengchengna nangaia. Da·alsikue ge·aha. Kario nange bite on·ako, bite nange ake palna siken. Kario man·jawa. Bilsi 6, bilsi 7, bilsi 8 chengna nanggen. Unosa gue nang·na bite nange man·gen, bagan palatna man·gen, bek palatna man·gen. Rubber ge·giparang donga. Kosto ong·na nanga, a·kol chong·na nanga, simsakna nanga, nirokna nanga, ka·sine rubber dal·roroba, dal·roroba, uni ja·mano briahaosa uko rate palna nanga. Man·a. Sengna nangaia. Aro jikse ong·e donggiparang jemangan bi·sa mikkang nikna sika. Ia bilsi ra·e bik dake knalo sotne bi·sako mikkang nikna man·ama? Man·ja. Ma·gipa jasa uko dong, uko dongenga nama? Ampe nama ta bi·sa pattina siman. Jagni, jagittam, jabri, dal·rorobage. Mo. Ma·sina man·a gita aganatenga. Amapet amjapet ma·gipasa jasuna. Bi·sako oko kea. Mo. Duk chakna nangama nangja, bi mikkang niknara? Ma·gipa duk chakna nanga. Jasku oko keani ja·manosa, bi·sako de mikkang nika. An·chini kosto ong·chengnade nangaia. Jasao jagnio bi·sa atchija. Neng·a kalgenchim jagittamrang atchiode mo. Jasku. Sengnapgipa ong·na nanga gimikko dakon. Uni gimin chadamberang, sengnape chakchike, ananako Isolna chadambe ong·mitini salrang on·kangbo. Sonani salrang gita ong·a, pangnan anga aganronga. Sonani somoirang gita ong·a, man·taijoa chadambeni salrangkode, chingade batangjok man·jawaha. Mo, na·simang man·kuenga. Chadambeni salrangon basee ra·anirang bang·en donga, uarangko nametik ong·e basee ra·bo, chengnapgipa ong·bo, chakchikgipa ong·bo, na·simang chu·sokgipa ong·gen.